gibi kekik çok küçük olduğu için yere oturarak çekiyoruz. Kekiğin 300 tür kekik var dünyada. 52 çeşit Türkiye'de yetişir. Türkiye'de yetişen kekik türlerinden bu gördüğünüz Tumus vulgaris bahçe kekiği, şifalı kekik denir. En kaliteli kekik Türkiye'de yetişmesine rağmen pek yetiştirilmiyor. Türkiye'de aktarlarda, marketlerde kekik diye satılan bitki aslında güve otu. Origanum syriacum denilen güve otu veya bilya kekiği diye Türkiye'de piyasalarda bu mis gibi güzel kokan hakiki kekik yerine güve otu satılması yanlış. Bilinmediği için. Almanlar bunun damlasını, derecesini, kapsülünü, şurubunu yapıyorlar. Bundan 5 sene önce, bir sene içerisinde 7783 akut bronşta yakalan çocuklar üzerinde tedavi denemeleri yapılmış. Bebek ve çocuklarda, küçük çocuklarda gözüken akut bronşiti çok kısa sürede iyileştirdiği tespit edilmiştir. Şimdi yapılan araştırmalarda kekikle birlikte Afrika ıtırı, çuha çiçeğinin kökü, ekstrakları ve duvar sarmaşı ekstraktı birlikte kullanılırsa hastayı çok kısa sürede iyileştirdiği belgelenmiştir. Biz bununla ilgili çok güzel bir çalışma hazırladık. Kekik Forte diye birleşiminde kekik ekstraktı, Afrika ıtırı yüksek, yani üst solunum yolları, sinüzit, farenjit, orta kulak iltihaplanması, geniz eti iltihaplanması, geniz eti büyümesine karşı etkili. Kekik alt solunum yollarına, akciğer, bronşit, akut ve kronik bronşite karşı, astıma karşı etkili. Yani burada Afrika ıtırı ile kekik birbirini tamamlayıcı, birlikte kullanılmasında fayda var. Biz bununla ilgili çok güzel bir formül geliştirdik. Kekik Forte diye. Alt ve üst solunum yolları enfeksiyonunda ister sinüzit, ister farenjit, ister bronşit olsun, hamdolsun bugüne kadar çok güzel başarılar elde ettik. 30 yıldır sigara içen aksakallı bir hacemi Eyüp'te, adamcağız 30 yıl sigara içiyor. Ve son 15 yılını kuru öksürükle saat gece 3'te öksürerek uyanıyor. Kendi uyandığı gibi bütün aile fertleri de ayakta. Gece saat 3 dedim, kurulmuş saat gibi adam uyanıyor öksüre. Aşırı sigara içmekten. Bütün aile fertleri de uyanıyor. Kimse uyanmıyor. 15 yıl bütün aile huzursuz. Adamcağız sabah namazı kıldıktan sonra dua etmiş. Allah'ım artık beni bundan kurtar diye. Rüyasında beni görmüş. Kim bu adam demiş. Sabah televizyonu açmış, bakmış. Rüyamda gördüğüm adam demiş. Hemen numarayı almış, aramış, gelmiş. Dedi ki rüyamda gördüm. Televizyonu açtım. Karşımda seni gördüm. Demek ki bunun çözümü sende. Onun için hemen geldim dedi erkenden. Buyurun dedim. Ne olacak bu öksürük? 15 yıldır hiçbir ilaçla tedavi edemedik. Çözüm bulamadık. Problem değil. İksir, aloe vera jel, kekik forte, ıtır forte, bronş çayı, enfeksiyon çayı. Tamam. 15 gün sonra tekrar geldi. Hiçbir rahatsızlığım yoktu. Olsun. Geçti. Olsun dedim. Yine de 3 ay 4 ay kullan. Hayır. Benim hiçbir rahatsızlığım kalmadı. Artık hiçbir şey kullanmıyorum. Hastalanırsam gelirim dedim. Evet, öyle de bir tuhaf bir durum yaşadık. Öksürük, bronşit, farenjit, sinüzit gibi rahatsızları olanlara ıtır forte, kekik forte kullandığı zaman hiçbir rahatsızlık kalmaz. Hürmetler, saygılar.